He mokopuna tēnei nō te Tiriti o Waitangi. He uri ahau nō ngā hau o Aerangi, nō ngā wai o Hōrana, nō ngā toto o tauiwi. Heoi, ko Aotearoa te whenua i whakatipu mai i ahau. Ko Rosie Remmerswaal tēnei e mihi atu nei. Oh, tēnā koe! He kumara tawhito nō, nō te Lander whānau o Hokianga. Oh, nē. Āe. Tēnā koe. Rongo mā tāne. I tipu ake ahau i Heretaunga, i Te Matau-a-Māui, ā, kei Tāmaki-makau-rau au e noho ana. I au e tipu ana, ko Tauranga, ko Tau, ko Taupo, ko Wanganui te āhua o taku whakahua. Nā te whakamā i kore ai i ngana. Ka aha koe i tēnei Matariki? Tōna nui te marae nā te, nā te rori. Tēnā pea ka noho whānau mātou haua. Heoi, ka mārama haere ahau, kua tipu ake te māia ki te whakahua tika i ngā kupu Māori. Ā, i ēnei rā, e kaha ana ahau, ka kaha whakatenatena au i te katoa ki te ngana. Ka ako au i raro i ngā parirau o Te Wānanga o Aotearoa, i Te Wānanga Takiura, i ētahi kura reo, i Te Ahu o te Reo. He mokorea tērā i konei i te mea i te nuinga o te wā i ia mutunga wiki he kaupapa anō, he kaupapa anō, he kaupapa anō. I a mātou e noho tahi ana, e tipu tahi ana ō mātou pūkenga, e puāwai tahi ana, mā reira i tipu ake ai te aroha ki te reo. He kākano ahau i rere mai i tāwāhi, i whakatōkia ki te papa o tēnei whenua, i whāinuhia ki ngā wai o Aotearoa. Nō reira, mō tōku ngākau, ka rere aku whakamīhā ki ngā tāngata whenua, nō koutou tēnei whenua, nō koutou tēnei reo, e kore te puna mihi e mimiti. Kua tūtaki au ki ōku tino hoa, ā, kua whai wāhi atu ki ngā kaupapa ki tēnā pito, ki tēnā pito o te motu, ki ngā kura, ki ngā hapori i roto i taku mahi ako me aku mahi ā-kura rēhia. Tērā te wā i te noho tahi mātou ko ōku hoa me te hiahia kia rere te reo Māori i tō mātou kāinga. Oh, mēnā he ngenge koe, e ngenge ana, ka, āe. I tētehi pō ka tākaro mātou i tētehi papa kēmu reo Pākehā. I toko ake te whakaaro kia whakamāoritia taua kēmu i taua wā tonu. Ā, he wāhanga o tō tinana? Tuarā, ko te tuarā. Āe, āe. Āe. Ā, matau. Māui? Āe. Nā, ka puta mai te whakaaro kia hangaia tētehi kēmu hou e hāngai pū ana ki te taiao e noho nei tātou. Ko tō awa tēnei, nē? Āe, ko Waihou. Āe. He ātaahua. Āe. Oh, meremere tuahiahi. Āe. Nō reira ko Kōpū, kia panonihia tērā. Mm, ko tērā atu ko te mea me, me ko Kōpū. Me ko Kōpū. Oh yeah, ko tērā āhuatanga anō. Āe. Ka pai. I hua mai ko Kura Rēhia hei waka kawe i te kaupapa. Oh, koinei hoki, tērā pea me, kare e tino tika ana te whakamāramatanga ki te, um, kare e tairite ana. Nō reira, tērā pea me rua. Me rua i te mea, ehara i te mea ko te thick skin, ko te aumangea. Me rua rānei ngā whakamāramatanga. Ok, rua rānei. Whakamārama. I ēnei wā whakawehewehe, he nui whakaharahara ēnei ara ka whai i te kotahitanga. Ko Matariki he mea motuhake ki Aotearoa nei. Koinei tō tātou ake rā hirahira. E hāngai ana a Matariki ki ngā āhuatanga o te wā, heoi e hāngai pū ana ki ngā āhuatanga o te ngākau, ki ō tātou wawata, ki ngā tāngata kua whetūrangitia, ki tō tātou hononga ki te taiao e noho nei tātou. I tētehi tau, i haere tahi tōku whānau ki te taha moana. I maurea atu tētehi kānara hei paku ahi. I raro i ngā whetū, ka kōrerohia ngā ingoa o ngā whanaunga me ngā hoa kua whetūrangitia. E tika ana ki au kia whakatapu tātou i tētehi wā ia tau ki te aro ki ēnei āhuatanga. Ko Matariki tērā. Kia ora! Kia ora! Kia karakia tahi tātou ko tō koutou karakia. Tēnei au, tēnei au, ko te hōkai nei o taku tapuwae. E ako tonu ana ahau kia tika taku pīkau i tēnei haepapa hei tauiwi i Aotearoa nei. Heoi, ko te whāinga kia noho au hei haumi, hei piriti, kia whakamahia aku pūkenga hei painga mō te iwi. Haramai rā ngā mātāwaka. Ki au nei, me humārie te tangata e ako ana i te reo Māori, mēnā ehara i a ia tērā reo. Koia tāku e whai nei, kia arahina e te ngākau whakaiti, kia whakaute i ngā tikanga Māori, kia whakarongo, Kia ako, kia whakatika au i aku mahi. Karekau he mutunga ki tēnei haerenga. Tihei mauri ora ki a tātou i roto i tēnei kaupapa nui whakaharahara. Ko te whāinga, kia tipu ake ngā tamariki me te reo e rere ana ki ngā taiwhanga katoa o te motu. Ehara i te reo mō te akomanga anake. Te ora mai rā te kekē, te ora mai rā te kekē, te ora mai rā te ao. Ko taku hiahia kia tautoko au i tērā, kia māmā ake te ara ki te reo mō te katoa. Wairua tapu tau mai rā, Wairua tapu mai runga, Uhia mai nā tōna pai, Homai tō aroha. Ko te reo te take.